¿Qué tal, amigos? Aquí estamos nuevamente con una GMC Yukon del 2008. Trae un 5.3 igual, idéntico, ¿eh? El cliente nos llamó que comenzó a cascabelear su motor. Entonces tiene un fallo total, ¿ves? Nos dije que tiene el misfire, todos los códigos que nos avienta: 2, 4, 6 y 8. ¿Ves? Y el check engine sigue flashando. Y ya no quiere correr, tiene entre 30 a 20 kilómetros por hora nada más. Entonces yo lo primero que hago, antes de cambiarle una bobina o un inyector, le chequeo de primero la corriente. Y como ustedes ven aquí, esta corriente, lo que sale de la bobina, no tiene ninguna señal, ninguna. Entonces, para no comprar una bobina en balde, lo que yo puedo hacer es intercambiarlo del otro lado para este lado, para estar seguro de que es la bobina. Si el problema de este lado pasa para el otro lado, entonces sí estamos seguros que es la bobina, pero mientras tanto no compramos nada y seguimos testeando. ¿Ves? Se hace demasiado feo y no tiene nada de fuerza. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Comencé a revisar todo lo que son los fusibles, ¿ves? Cuando van a hacer eso, siempre pongan el switch abierto para que tengan todas las señales. Bueno, y aquí me encontré con este fusible, que aquí tiene los 12 voltios, y aquí me encontré con esto, ¿ves? Pero vean, cuando lo arranco, ¿qué hace? Tiene un brinco de corriente, ¿ves? Y por un lado, y por el otro lado, ¿ves? Entonces es cuando me di cuenta que ese fusible es el número 13. Y el número 13 nos lleva a los inyectores, ¿ves? Con un 20 amperaje. Ustedes pueden ver, no tenemos chispa todavía, ¿ves? ¿Qué pasó? Le quité el del 20 amperaje y nos encontramos con un pedacito de cable, ¿ves? Un pedacito de cable que el fusible se había quemado al parecer. Le pusieron un pedacito de alambre. Entonces le puse un fusible 20 normal. Y ahora, ¿qué pasa? ¿Eh? Ahí tenemos la chispa ya ha comenzado a trabajar. Entonces no pongan un alambre en un fusible. Tal vez lo pueden poner para resolver, pero tampoco lo pongan y lo dejen ahí definitivamente, porque eso le puede causar un fallo. En este caso fue el de los inyectores, ¿ves? Ahí tenemos la pulsación ya. Gracias, amigos, por ver este video. Que Dios me los bendiga.